بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله. Wagi dders wis 47 di ddurus n fiqh as-sunna an-nabawiyya. Tagi d lḥelqa tis snat di lmewḍuɛ al-qaḍa. Di dders-nni iɛeddan, lḥelqa tamezwarut, nnuqec kra n temsal, tamsalt tamezwarut, at-taɛrif bil-qaḍa, taɛrif al-qaḍa. Tis snat, ahammiyat al-qaḍa. Tis tlata, al-qaḍa'u fi l-Qur'an al-Karim. Tis rebɛa, al-qaḍa'u fi s-sunnati an-nabawiyya. Ass-agi, ma irad Rebbi, ad nkemmel lḥelqa ttaniya s nnuqṭa tis xemsa, خامسا، القضاء في عهد الرسالة. Ilaq ad nessefhem, ay atmaten, di lbidaya, belli Nnabi Muḥemmed صلى الله عليه وسلم d netta i d lqaḍi amezwaru di lislam, فهو أول من باشر القضاء في الإسلام. Rebbi subḥanahu yenna-d deg yiwet n laya, matalan fi surat Nnisa, laya 65: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم. يحكموك معناه يتخذوك حكما، قاضيا. Dagi Rebbi subḥanahu yettmeslay i lmumnin merra, ama di zzman, di lḥayat-is netta, ama mbeɛd, xaṭer Lqur'an Lkarim yewǧeb fell-aneɣ ad t-nṭebbeq, ama di lɛahd n Nnbi صلى الله عليه وسلم, wigad yettɛicin yid-s, ama mbeɛd lmut-is. Yenna-d: فلا وربك لا يؤمنون. Lmeqsud-agi نفي الإيمان, mačči مطلق الإيمان، نفي كمال الإيمان. Meɛna liman-nsen ur yettili ara d liman yennekmalen alamma tlata n ccuruṭ: حتى يحكموك فيما شجر بينهم. Yeḍra lxilaf gar-awen, ad truḥem ar Nnbi صلى الله عليه وسلم, d netta ara yefrun gar-awen, d netta ara iḥekmen gar-awen. Ccerṭ wis sin: ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت. Meɛnetha, ur ilaq ara ad yili wul-is neɣ tanefsit-is terfeḍ ḥukm ccariɛa neɣ ḥukm Nnabi صلى الله عليه وسلم. Xaṭer izmer yiwen, walu kan d lfetwa, walu kan ad tafeḍ ad isteqsi ccreɛ acu d-yenna, ad s-yini ccreɛ yenna-d kada wa kada, ad iṭebbeq walakin contre-cœur. Ad k-yini d tamara, nnig wul. Xaṭi, ma yella yiwen yexdem akka d-nniɣ, ccreɛ iqubel-it s yir wul, ur t-yeqbil ara, lmeɛna-is ul-is ilaq-as ddwa, يحتاج إلى علاج ويحتاج إلى مراجعة. لذلك Sidi Rebbi yenna-d, ccerṭ wis sin: ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت. Wis tlata: ويسلموا تسليما، معناه التسليم الظاهري، معنى التطبيق، l'exécution. Yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم kada wa kada, ṭebbeq-it, ilaq ad tiliḍ terḍiḍ. Tagi d laya, surat Nnisa, من الآية 65 من سورة النساء. Asmi tewseɛ ddawla lislamiyya di lɛahd n Nnbi صلى الله عليه وسلم, yuɣal istaɛan بعض lwulat i yexdem, irra-ten d lquḍat, yeɛni ad ixdem lwilaya lɛamma, ad irnu lqaḍa. Ad d-fkeɣ lmital, yiwen wass iceggeɛ Ɛli ben Abi Ṭalib ila Lyaman qaḍiyen, iceggeɛ-it ad yuɣal d lqaḍi d tameẓẓi. Walakin ifka-as Rebbi ṣṣwab, d aḥeddad n wawal, ifka-as Rebbi lmizan, iṭebbiq lɛadala, am akka d-yenna fell-as Sidna Ɛumer, ad nuɣal mbeɛd ar ɣur-s, ifka-d cchada ɣef Sidi Ɛli, كرم الله وجهه, belli d yiwen izemren ad iṭebbeq lḥeqq, ad iṭebbeq lɛedl. Nnbi عليه الصلاة والسلام, asmi t-iceggeɛ, ifka-yas yiwen dduɛa. D acu i s-yenna? Yenna-yas: اللهم اهد قلبه وسدد لسانه. A Rebbi, hdu ul-is bac ad iḥemmel lḥeqq, u ad d-yenṭeq seg-s yiles-is. Xaṭer izmer yiwen ad iḥemmel lḥeqq, walakin iles-is iɛuggen, yuggad les conséquences. Akin ad d-iniɣ lḥeqq, ma nniɣ-d lḥeqq, terwi. Fabitali, Nnbi عليه الصلاة والسلام yenna-yas: وسدد لسانه, bac tidet-nni s i yumen, lḥeqq-nni i iwala, ad d-yenṭeq u ad t-iṭebbeq. Mbeɛd, ifka-yas yiwen n wawal, wayeḍ, am akken inǧer-as-d abrid n lḥeqq, n lɛadala. Yenna-yas: إذا تقاضى إليك رجلان, ma usan-d ɣur-k sin d ixṣimen, mxaṣamen, فلا تقض للأول حتى تسمع كلام الآخر. Ur ttak ara lḥeqq i umezwaru alamma d-yusa wis sin, ad s-tefkeḍ tameẓẓuɣt. Llan daɣ lɛulama ɣ-d-yennan, lxulafa, منهم عمر بن عبد العزيز, yenna-d: ma yusa-d yiwen ar ɣur-k ad k-d-iccetki, Tiṭ-is isderɣel-as-tt yiwen, ad k-yini tiṭ-iw tedderɣel. Isderɣel-itt leflani. Yenna-ak ur s-ttak ara lḥeqq, balak axṣim-is derɣlent-as i snat. Ṣafi, wagi k-d-icetkan, d netta i d ḍḍalem ameqqran. Isderɣel-as snat i winna, balak winna yella légitime défense, ddifaɛ ccerɛi, isderɣel-as-d kan yiwet, yerna yezwar icetka. Iqul-k, ḍrebni u bka, u sbeqni u ccetka. Wagi d lemtel meɛruf fi dunya nnas. Lidalik Nnabi Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yas i Sidi Ɛli, ḥder ad tefkeḍ lḥeqq i win d-icetkan d amezwaru, alamma tesliḍ i wayeḍ neɣ i uxṣim-is. Mbeɛd yenna-yak, فإنه أحرى أن يتبين لك القضاء. Yenna-yas d wagi ara k-d-ibeggnen tidet, wa k-d-iban lqaḍa, wa k-d-iban lɛedl. Walakin tella yiwet n tmacahut tezmer ad teḍru. Yezmer ad d-asen sin d ixṣimen. Win akken yesɛan lḥeqq ur issin ara ad idifandi ɣef yiman-is. Win akkenni amesbaṭli, win akken ixdem lbaṭel, isɛa iles d aziḍan, d aḥeddad n wawal, acebḥan ad k-terr d aberkan, aberkan d acebḥan, lḥeqq d lbaṭel, lbaṭel d lḥeqq. Muckila, wannect-agi yella. C'est pour ça ken-d-iniɣ ay atmaten, mačči akk tilufa ɣef frunt di ddunit. Aṭas, xir llan les dossiers ad frun ar Sidi Ṛebbi di laxert. D acu ddunit tanejjira kan, acu mi nezmer ad nemɛawan ufrat. Aṭas n tlufa ur ferrunt ara di ddunit. Acḥal i ikecmen lḥebs di lbaṭel, ilaq ad d-ffɣen ar berra. Wacḥal i ilaqen ad kecmen lḥebs, atni di berra. ولا حول ولا قوة إلا بالله. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna deg yiwen lḥadit ṣaḥiḥ, yessufeɣ-it-id limam Lbuxari akked limam Muslim. Yenna-as: إنكم تختصمون إلي. Ma temceččawem, ma temxalafem, ad d-tasem ar ɣur-i. ولعل بعضكم أن يكون ألحن بحجته من بعض. Balak yiwen deg-wen yesɛa lḥuǧǧa, yesɛa lbalaɣa, yesɛa iles. Ad tafeḍ ur yesɛi ara lḥeqq, walakin yesɛa iles. Lbaṭel ad t-yerr d lḥeqq. فأقضي له. Balak win akken yesɛan lḥeqq iɛuggen, iɛerqent-as, ur yessin ara ad yehḍer, yessusem u xlaṣ. Iruḥ-as lḥeqq. Wagi d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeẓra belli mačči akk tilufa ad frunt di ddunit. Aṭas n tlufa ad frunt di laxert. Yenna-as: فأقضي له. Ad s-fkeɣ lḥeqq ur t-yesɛi. على نحو مما أسمع منه. Akken sliɣ fell-as: فمن قطعت له من حق أخيه شيئا فلا يأخذه. Ma fkiɣ-as i yiwen lḥeqq mačči d lḥeqq-is, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-as: ur ilaq ara ad t-tawiḍ, mačči d lḥeqq-ik, xaṭer kečč teẓriḍ. Amdan izmer ad iskiddeb akk f yemdanen, ur izmir ad iskiddeb la ɣef Ṛebbi wala ɣef yiman-is. Tagi meɛruft. Ferɛun yenna-yasen: d nekk i d Ṛebbi-nwen ameqqran, walakin wellah ar Ferɛun ar yeẓra belli yeskiddib. Ferɛun, mi yettmeslay akkenni, as-yeqqar: أنا ربكم الأعلى, yeḥṣa, yeẓra belli netta d lɛebd am wiyaḍ, mačči d Ṛebbi-nsen, Ṛebbi yiwen ur yesɛi acrik. Lidalik, qqaren-d imedyazen, yezmer umdan ad iskiddeb akk f yemdanen, ur yezmir ad iskiddeb f sin, la ɣef Ṛebbi wala ɣef yiman-is. Nnbi ucbiḥ ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-as: umi fkiɣ lḥeqq ur t-yestahel ara, فإنما أقطع له به قطعة من النار. Yenna-as: kkseɣ-as-d qiṭɛa, amurṣu si ǧahennama, fkiɣ-as-t. Tura ma yesɛa lkuraj ad t-yawi. Akken sin yiwen i wayeḍ, yebɣa yeẓẓaẓay tilisa, yettaker i tlisa, yeɛni, ass-a 50 santim, mi yekrez ad d-yawi cwiṭ. Ass-a 20 santim, 40 santim, irwi akk lǧiran. Ass-n yiwen d tawacult-is, yewwi-t, yenna-as: a leflani, ṛwaḥ, ḥwaǧeɣ-k di berra. Yewwi-t, iddem tacekkart, yenna-as: ččar-itt kan d akal, xdem cwiya n wakal, 10 kilu, izmer-asen. Yerna cwiya, iruḥ s akal n wayeḍ, yenna-as: rnu kan 10 kilu, ay mbeɛd yenna-as: dayen, ur zmireɣ ad refdeɣ tacekkart n 70, 80, 90 kilu, ur zmireɣ ara. N wakal, yenna-as: ya ɛaǧaba, tacekkart n 70, 80 kilu n wakal, ur tezmireḍ ara ad tt-trefdeḍ. Amek yawm lqiyama ad trefdeḍ tiferkiwin, mačči kan d 70 neɣ d aqenṭar n wakal? Awal s lmeɛna-s. Hata, tura ad nuɣal sadisen, القضاء في عهد الخلافة الراشدة. Lmewḍuɛ-agi aṭas n ttafaṣil i yesɛa, walakin ad t-nexdem kan lḥelqatayn, tin iɛeddan tɛedda, dders-nni iɛeddan, ass-agi d tis snat. Ad nehder cwiya di nnuqṭa tis setta f lxilafa rracida. Lxulafa rracidin, tagi d la référence tameqqrant. Lɛehd, alif, lɛahd Abi Bekr Ṣṣeddiq, ba, lɛahd n Ɛumer ben Lxeṭṭab, ǧim, lɛahd n Ɛali كرم الله, n Ɛuthman ben Ɛeffan, dal, ɛahd Ɛali كرم الله وجهه. Di zzman n Sidna Abu Bekr Ṣṣeddiq, netta daɣ كان يباشر القضاء بنفسه. D netta i iferrun tilufa gar yimdanen. Ixeddem مهمة المسؤول، يعني الحاكم على الرعية، يدير شؤون الرعية، d netta i d le premier responsable ɣef yinselmen. En plus, d netta i d le juge, ixeddem lqaḍa. Walakin daɣ mačči weḥd-s, ttɛawanen-t wiyaḍ. U dagini mi ara iṭebbeq, ittuɣal ɣer Lqur'an, ittuɣal ɣer ssunna, ittuɣal ɣer lqeḍyat neɣ lqaḍaya anda yefra Nnbi صلى الله عليه وسلم, xaṭer ɣur-s c'est une référence, ittuɣal ɣer ɣur-s. Mbeɛd, الأقاليم, am akka d-nniɣ الدول الإسلامية tewseɛ, mkul wali yefka-yas daɣ مهمة القضاء. مهمة القضاء, ad d-fkeɣ على سبيل المثال, Ɛumer ben Lxeṭṭab irra-t netta d lqaḍi n Lmadina Lmunawwara. Ifreq les juges. Kul yiwen ad iceggeɛ, iceggeɛ ṣṣuḥaba. Sidna Ɛumer, akken d-ḥkant kutub ttarix, yenna-yas: "D keččini d lqaḍi fi Lmadina. D kečč ara iḥekmen akk tilufa n Lmadina." Sidna Ɛumer iqqim ɛamayen chômeur. Ulac wa d-yasen ɣur-s. Mačči d tilufa i ulac. Ugaden. Am win iḍelmen, am win yettwaḍelmen. Akka i d-rnan kutub ttarix, yenna-yak Ɛumer ben Lxeṭṭab iqqim d lqaḍi ɛamayen di Lmadina Lmunawwara, ur d-yusi ɣur-s ula d yiwen ad d-icetki. La d-icetki wala imma ḍalim, imma meḍlum, neɣ ad d-yas, yeɛni, ḍḍalim bac ad izwir lmeḍlum. لا يأتيه الخصوم لما عرف عنه من شدة الحق، شدته في الحق. Ba, في عهد عمر, dɣa nruḥ ɣur-s مباشرة. Dinna twesseɛ الدولة الإسلامية أكثر, wesɛent الفتوحات الإسلامية. Sidna Ɛumer mačči weḥd-s i yexdem, din i yexdem akken d-qqaren wigad iqqaren تاريخ السياسة الشرعية, nnan-d netta i d lxalifa amezwaru i yebḍan gar ssulṭatayn. Yaxi qqaren tura ass-agi di zzman n wagi, n wass-a, illa tlata les pouvoirs. Si zik, yeɛni, hedren-d fell-as lɛulama, xaṣṣatan تاع القانون الدستوري, yenna-k illa lqanun, السلطة التشريعية, tin d-ixeddmen ttcriɛ, législation, tella السلطة التنفيذية i iḥekmen, tella السلطة القضائية, yeɛni yeɛnan la justice. Tlata. U parmi wigad ihedren i temsalt-agi, umi qqaren Montesquieu, yenna-k le pouvoir arrête le pouvoir. C'est-à-dire, السلطة توقف السلطة. D ayen igerrzen, hedren-d fell-as imusnawen n wass-a, walakin yesɛa later di ttarix amezwaru i yebḍan gar les pouvoirs, anwa? D Ɛumer ben Lxeṭṭab, فصل بين السلطة التنفيذية والسلطة القضائية. Din mbeɛd iwezzeɛ lquḍat yakk, yeɛni, di le territoire, di liqlim n الدولة الإسلامية wesɛen. Abu Darda irra-t d le juge fi Lmadina Lmunawwara. Lqaḍi Curayḥ irra-t d le juge fi Lbaṣra. Abu Musa al-Acɛari d lqaḍi di Lkufa, dɣa iceggeɛ-as yiwet n tebrat, ack-itt, ulac tabrat deg wayen yeɛnan la justice am nettat, s-is ara nextem incallah dders n wass-a. Ɛuthman ibn Qays ben Abi Lɛaṣ, wagi ixdem-it d le juge di Maṣer, إلى آخره. Ǧim, في عهد عثمان بن عفان, di lɛehd-is, netta أول من خصص دارا للقضاء. Di lɛehd n Bubekr Ṣṣeddiq, di lɛehd n Ɛumer ben Lxeṭṭab, les juges ad ferrun tilufa daxel leǧwameɛ. U tagi parmi, yeɛni مقاصد المسجد, parmi الأهداف n lmesjid, ilaq ad iferru même tilufa. Mačči lmeɛna-is lǧameɛ ad ikkes ccɣel i la justice, ḥaca. Kul yiwen di ccɣel-is, walakin lǧameɛ yesɛa dawr ṣṣulḥ, am akken d-nehḍer di ddurus-nni iɛeddan, f ayen yeɛnan ṣṣulḥ, anda d-yenna Rebbi: "والصلح خير". Mbeɛd les juges uɣalen sɛan amkan دار القضاء, wi t-ixedmen d Ɛuthman ben Ɛeffan. Ula netta yesɛa daɣ lquḍat mechurin di zzman-is, matalan Zayd ben Thabit, d netta i yerra d lqaḍi fi Lmadina Lmunawwara. Abu Darda ar Surya, Kaɛb ben Sawr, wagi di Lbaṣra, di Lɛiraq, Ljariḥ, Curiḥ di Lkufa, mazal-it dinna, Yeɛla ben Umayya di Lyaman, Ɛuthman ben Qays di Maṣer, إلى آخره. Dal, في عهد علي بن أبي طالب. Di lɛehd wis rebɛa, ɛehd Ɛli ben Abi Ṭalib. Dinna, ur tteffreɣ ara fell-awen belli Sidi Ɛli akk teqriben ṣṣuḥaba kamel steɛṛfen belli netta, qbel ad yuɣal d amir lmuminin, illa قاضي قوي، قاضي ذكي، جمع بين العلم, yesɛa tamusni, وكذلك الحكمة, la sagesse, وكذلك القوة، وكذلك الذكاء. Yeḥrec. Xaṭer lqaḍi, parmi ṣṣifat i ilaq ad tent-yesɛu, ilaq ad yili yeḥrec, ur ilaq ara ad s-kellxen les adversaires, ixṣimen, yeɛni s leshala. Wa ken-d-fkeɣ ddalil, teslam-as qbel ḥin Nnabi صلى الله عليه وسلم, yefka-yas ddeɛwet lxir. Yenna-yas: اللهم اهد قلبه وسدد لسانه. Di zzman n Nnbi صلى الله عليه وسلم, déjà yella d lqaḍi di Lyaman. Ɛumer ben Lxeṭṭab, akken d-irwa Abu Hurayra, d acu d-yeḥka? Yenna-d: أقضانا علي. Yeɛni, ulac wi izemren i lqaḍa am Ɛli, رضي الله عنه. U yenna-d daɣ Saɛid ben Lmusayyeb, yenna-d: كان عمر يتعوذ بالله من معضلة ليس فيها أبو حسن. Mi d-tusa yiwet n taluft, yiwen n wugur, Ɛumer ben Lxeṭṭab, ma yella ulac Ɛli, ad ittewḥec. S-iqqar: anda telliḍ? Ulac lmuckila anda yella Sidi Ɛli ur tefra ara. Yiwen wass, Ɛumer ben Lxeṭṭab ifra deg yiwet n temsalt, icceḍ, yeɣleḍ. Illa Ɛli ben Abi Ṭaleb, yerra-t-id s abrid. Yenna-yas: يا أمير المؤمنين, tɣelḍeḍ. Asmi s-d-ibeggen anda yeɣleḍ, dɣa Sidna Ɛumer, dɣa yesɛa l'esprit sportif, yeɛni mačči d win itqellqen, as-yini am keččini ad txedmeḍ ttaɛliq ɣef lqarar neɣ ɣef le jugement i d-yessufeɣ أمير المؤمنين, القاضي الأول. Walakin, yenna-yas: لولا علي لهلك عمر. Lukan ulac-ik, aql-i nṭerreɣ. Yeɛni, ay d-ggriɣ di ndama. Teḍra tmacahut nniḍen, daɣ i Ɛumer ben Lxeṭṭab i iḥeḍren d Muɛad ben Jabal. Iɛawed-as-d i yiwen n wawal, yenna-yas: لولا معاذ لهلك عمر. Ayɣer? لأن الحق أحق أن يتبع. Am akken s-yenna umusnaw, yenna-yas: ulac taɛdawt gar-i d lḥeqq. ليس بيني وبين الحق عداء. Mi d-iban lḥeqq, ad s-yini imselmin mketfin, mreḥba s lḥeqq. Nuqṭa tis sebɛa, سابعا, ad d-nmeslay cwiya ɣef ṣifat lqaḍi. Llant les détails, tafaṣil i d-bedren lfuqaha di lkutub lfiqhiyya. Lɛulama, mitl kutub l'imam Lmawirdi, wa aṭas n lkutub, yeɛni, i d-ifeṣṣlen. Nekk ur keččmeɣ ara di les détails, anda akken ilaq lqaḍi, ilaq ad yili d بالغا، عاقلا، مسلما, yakk tafaṣil ur keččmeɣ ara deg-sent, ad d-fkeɣ lxiṣal neɣ ccuruṭ ara iɛiwnen lqaḍi bac ad yili juste. Xaṭer am akken k-d-nniɣ dders-nni iɛeddan, ma yella yiwen iḍlem-ik, anda truḥ? Ad truḥeḍ ɣer lqaḍi. Ma yella lqaḍa diri-t, lqaḍa ixeddem lbaṭel, balak ad teǧǧeḍ si lḥeqq-ik, ad s-tiniḍ ur ttruḥuɣ la justice, ur ttḍeyyiɛeɣ lweqt-iw, ur ttṣerrifeɣ adrim-iw, ad ṣebreɣ illa Rebbi, di laxert ufrat. Di ddunit wala di laxert, ɛla kulli ḥal, walakin ad tweǧreḍ lamer-agi i laxert. Ḥkiɣ-awen tamacahut n Ɛumer ben Lxeṭṭab, mi d-yusa ɣur-s winna, mmi-s n Ɛmer ben Lɛaṣ, wali n Maṣer, yetɛedda, iwet, yeɛni yiwen d aqibṭi, d amasiḥi, iwet-it, winna yenna-yas ad ccetkiɣ i Ɛumer ben Lxeṭṭab, i amir lmuminin, amexluq-nni mmi-s n Ɛmer ben Lɛaṣ, yettkel f yiman-is, yenna-yas: اشكني إلى من أحببت فأنا ابن الأكرمين. Ccetki anda tebɣiḍ, nekk sɛiɣ tuyat, عندي الرجال وعندي المال, sɛiɣ baba d kada wa kada. Sidna Ɛumer iceggeɛ-as, yusa-d, wagi yewten, wagi yettwewten, akked baba-s n winna yewten, s yettzuxxu, fi tekka, usan-d i tlata, mbeɛd, yenna-yas i winna yettwewten, yenna-yas: اضرب ابن الأكرمين. Atan, اقتص لنفسك، ولكم في القصاص حياة. Asmi amexluq-nni lqibṭi-nni, amasiḥi-nni, iwet mmi-s n Ɛumer, Ɛmer ben Lɛaṣ, dinna yenna-d Ɛumer lkalima-ines mechuṛet aṭas, yenna-yas: متى استعبدتم الناس وقد ولدتهم أمهاتهم أحرارا. Tameṭṭut, tayemmat, tirew-d arraw-is aḥrar. أعز ما يملكه الإنسان الحرية. Yefka-d Rebbi lḥurriya i umdan, ur iǧuz ara yiwen ad s-ikkes lḥurriya بغير وجه حق. متى استعبدتم الناس فقد ولدتهم أمهاتهم أحرارا. Ṣafi, ccuruṭ, yella umi qqaren Ɛumer ben Ɛebdelɛaziz, semman-as lxalifa lxamis, lxalifa wis xemsa. Wagini, yenna-ak llant xemsa lxiṣal d timeqqranin, xemsa, tigad-agi ilaq ad ilint i lqaḍi. Mbeɛd nerna-d tlata tiyaḍ. Tamezwarut, yenna-yas العلم بما قبله. Meɛnta un juge ilaq ad yesɛu tamusni, ad yesɛu le bagage. Tura ma nehder di les lois, ilaq ad yesɛu lbagaj di les lois, di lqawanin. Walakin kul ma nehder di lislam, di ccariɛa, ilaq ad yili yessen ccariɛa, yessen leḥkam ccerɛiyya, yellan di Lquran Lkarim, yellan di ssunna, i d-nnan ṣṣuḥaba, di ssira n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ilaq ad yesɛu tamusni, ccerṭ amezwaru. Ccerṭ wis sin, الحكم عند الخصم. Din ilaq ad yesɛu lkuraj bac ad ineffed lḥukm. Xaṭer yiwen ma yella yenna-d lḥeqq, mbeɛd ur t-iṭebbeq ara, l'exécution ulac. Tuɣal ar din, tuɣal ar din, u dagi d lbaṭel wayeḍ. Imi truḥeḍ ɣer yiwen, yefka-yak lḥeqq, mbeɛd yeǧǧa-k tettwaɛelqeḍ. Asiḍ amezwaru yeḍlem-iyi, keččini tkemmleḍ-iyi. Ma yekfic, Sidna Ɛumer di rrisala-ines ad teslem awal-agi, ibeggen-it-id بالتفصيل. Wis tlata, النزاهة عند المطمع. A Rebbi ster. Ur iǧuz ara lqaḍi ad yenz am sselɛa di leswaq. Ur ilaq ara. Xaṭer ma yella ur yesɛi ara nnazaha, ur yesɛi ara lwaraɛ, ur yesɛi ara lḥiyad, izmer ad d-yas yiwen ad t-yaɣ s wedrim, يشتري ذمته, ilaq ad yili d win ur neznuz ara ddimma-ines, ur neznuz ara lḥeqq s cci n ddunit lfani. Tis rebɛa, والاحتمال للائمة. Mɛnetha, إرضاء الناس غاية لا تدرك. Ma d asen ɣur-k sin mxaṣamen, tḥekmeḍ. Akid, win umi tefkiḍ lḥeqq, atan yefreḥ. I wayeḍ, ad yeqreḥ. Ad yehder fell-ak yir meslay, ad s-yini leflani d amesbaṭli, leflani yuɣ-it s uṣurdi, leflani, yettili wawal. Mačči akk imdanen ḥemmlen lḥeqq. Nniɣ-awen di dders-nni iɛeddan, الإنسان غريب الأطوار، يحب العدالة مظلوما ويبغضها ظالما. Llan yimdanen ma yettwaḍlem, iḥemmel lḥeqq, iḥemmel la justice. Ma d netta i d ḍḍalem, ad ikreh la justice. Lidalik, Ɛumer ben Ɛebdelɛaziz, yenna-yak a lqaḍi, ilaq ad tesɛuḍ lkuraj, ad tesɛuḍ ṣṣber, ad k-lumen, ad hedren fell-ak, ad yezmen deg-k, walakin lmuhim xdem ɛla ḥsab ḍḍamir-inek, la conscience-inek, ɛla ḥsab ccṛeɛ n Sidi Ṛebbi. Tis xemsa, ومشاورة ذوي العلم, ccura. Ur s-iqqar ara yiwen kkes tamusni merra, cawer. Surtout di zzman n wass-a anda tilufa muɛeqqada, compliquées aṭas. C'est pour ça i umi qqaren les experts. Walḥemdulillah, même tura di lmaḥakim neɣ kada, i umi qqaren l'expertise. Mɛnetha, ad tafeḍ le juge, ma yella qaḍi foncier, qaḍi di lɛeqqar, ur yessin ara, illa un expert foncier ad yefk ṛṛay-is, ad yefk l'expertise. Ma yella taluft yeɛnan adrim, illa l'expert financier, les experts, timsal-agi, d Ṛebbi i tent-id-yennan deg wawal-is di Lquran Lkarim, imi d-yenna, فاسأل به خبيرا. Lxabir meɛna expert. Laya tayeḍ yenna-d, ولا ينبئك مثل خبير. Wa k-d-ifkan lexbar iṣeḥḥan d les experts. Yenna-d daɣ di laya tayeḍ, فاسألوا أهل الذكر, meɛna les spécialistes, les experts, إن كنتم لا تعلمون, ma yella ur tessinem ara. Idan, Ɛumer ben Ɛebdelɛaziz ihder-d f ccura, anda d-yenna Ṛebbi di laya tayeḍ, وأمرهم شورى بينهم وشاورهم في الأمر. Ad nernu tis setta, أن يكون عادلا, meɛna ظاهر الأمانة. عادلا. Ad yili netta iḥemmel lḥeqq, smeḥt-iyi. Des fois, la loi ad tili juste. I ma yella lqaḍi mačči juste, ad yili lbaṭel. I ma yella lqaḍi juste, la loi mačči juste, ad yili lbaṭel. La logique acu tenna? Ilaq deux conditions, zuǧ ccuruṭ. الشرط الأول أن يكون هناك عدل في ذهن القضاء وعدل في النص الذي يطبقه. Ad yili lɛedl deg wallaɣ n lqaḍi, wa ad yili lɛedl di les textes, di les lois. Leqran, lḥemdullah, ssunna, lḥemdullah, d lɛedl kamel. Ṣafi, qqim tura mas'alat lqaḍa. Ccerṭ wis sebɛa, أن يكون مأمونا في الرضا والغضب. Meɛnta, yella yiwen, un juge, ma yella yezha yefreḥ, yettwali timsal swaswa, iṭebbeq lḥeqq. Ma yusa-d yerfa, neɣ yefqeɛ, mi qqaren watmaten-nneɣ di Ɛẓazga, yefqeɛ, ha, terwi tberwi. Balak ad iwali s udmawen. Xaṭi. Ilaq أن يكون مأمونا في الرضا والغضب. Ila ḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-ak lqaḍi, ma yella yerfa, ad ittixer lqaḍa. Yesɛa lḥeqq ad iweǧǧel les adversaires, ad s-yini, ass-agi ur ferruɣ ara taluft-nwen, axaṭer rfiɣ. Ur yesɛi les capacités bac ad iṭebbeq lɛadl, ad tt-iweǧǧel. Ma yella netta akken yerfa, yetqelleq ila axirih, yezmer ad d-inṭeq s lbaṭel, u balak netta yettwali di lḥeqq i d-yenna. Ccerṭ aneggaru wis tmanya, أن يكون عارفا بأحوال الناس وعاداتهم وأعرافهم. Un juge ur yezmir ara ad iṭebbeq lɛadl, ma ur yessin ara les traditions. Amek yiwen d yiwen, ma iruḥ i taddart, ur yessin ara, ad k-d-awin affaire, yezmer ad tɣelḍeḍ, ad tḍelmeḍ. Issin amek ttɛicin, lɛalaqat gar-asen, laɛraf, leɛwayed, ila axirih, bac ad tqerbeḍ lḥeqq akter. Tura, نقطة ثامنة، ثامنا، الإثبات أمام القضاء. Tura newweḍ ɣer ṣṣeḥ. الإثبات. Wwḍen yixṣimen zdat le juge. طيب, le juge-agi لا يعلم الغيب. Lɣayb ala Ṛebbi i t-yeẓran, ala Ṛebbi i t-yeḥṣan. Le juge d amdan, القاضي ما هو إلا بشر. Usan-d yixṣimen, dagi umi qqaren ilaq ad ilint الإثبات. Mkul yiwen yenna-d taɣawsa, yenna-d ḥaǧa, ilaq ad d-yefk des preuves, ad d-yefk أدلة, ad d-yefk براهين, xaṭer Ṛebbi Leqran Lkarim yenna-d: قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. Présentez-d les arguments-nwen, les preuves-nwen, akala, ma yella d tidet i d-tennam, ma yella ddeɛwa-nwen tṣeḥḥa. طيب, معنى الإثبات يقتضي الاستعانة بمختلف الوسائل. Ad twaliḍ akk les moyens i izemren ad ɛiwnent lqaḍi bac ad iṭebbeq lḥeqq. Xaṭer Nnbi عليه الصلاة والسلام acu d-yenna في حديث صحيح رواه الإمام مسلم, yenna-d: لو يعطى الناس بدعواهم. A lukan mkul amdan ad d-yas, ad k-d-icetki, ad s-tefkeḍ lḥeqq, neɣ ad k-yini tamurt-ina inu, neɣ lluzin-ina inu, neɣ local-ina inu, d acu yeḍran? لادعى ناس دماء رجال وأموالهم. Tali mkul amdan ad iqqen allen-is, ad ildi imi-s, ad d-yini leɛǧeb. Ad iṭṭes, ad yargu ṣṣbeḥ, ad d-ikker, ad k-yini axxam-agi inu, ccarika-agi inu, ila axirih. Neɣ ad iḍleb dima, yemmut-as yiwen, ad k-yini d leflan i t-yenɣan, gul berk. Surtout mi ara yenqes lxuf n Ṛebbi. Xaṭer tamsalt-agi, lxuf akked leḥya. Ma yiwen yettaggad Ṛebbi, a lxir a rrbeḥ. Yezmer ad k-yeḍlem, mi s-tenniḍ اتق الله, dɣa ad yesteṛǧeɛ akken استغفر الله. I ma teɣliḍ-d gar ifassen lɛebd ur nettaggad Ṛebbi. Yeɛǧeb-iyi umbawel qqaren-t Leqbayel zik, ini-ak aggad win ur nettaggad Ṛebbi. Winna aggad-it. Ma d win yettaggaden Ṛebbi ur tettaggad ara, ula ma yeɣleḍ, yecceḍ, iḍlem-ik, ad isterǧeɛ. Daɣ wayeḍ yewɛer, wis sin, win ur nettsetḥi. Leḥya. Leḥya daɣ d tawaɣit. Nnbi عليه الصلاة والسلام yenna deg yiwen lḥadit: إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. Tagi, la fin des fins. Ad tafeḍ yiwen, ansi s-d-tewwiḍ yeɛwej. S Lqur'an yeɛwej, s ssunna yeɛwej, s ṣṣuḥaba yeɛwej, s lmumin bḥal wi sellen yeɛwej. Akka, yencef. D acu ad txedmeḍ i wagi? Ini-as lḥadit-agi, ma tugadeḍ-t, ur s-teqqar ara ǧehren deg wul-ik: إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. Leḥya. Nnbi عليه الصلاة والسلام yenna-d: الحياء خير كله. Leḥya deg-s akk lxir. Lḥadit wayeḍ yenna-d: الحياء لا يأتي إلا بخير. Leḥya yettawi-d siwa lxir. إلى آخره. طيب, ikemmel lḥadit, yenna-d: ولكن اليمين على المدعى عليه. U di riwaya nniḍen, yenna-ak: ولكن البينة على من ادعى واليمين على من أنكر. Illa wanda ad taweḍ taluft ɣer lemgillat, yeɛni lqasam, ad iggal اليمين الحاسمة. Wagi ḥadit رواه الإمام مسلم. Llant بعض القواعد، قواعد مقررة في مجال الإثبات، ilaq lqaḍi ad tent-iṭebbeq. Tigad-agi c'est des repères, c'est des repères, قواعد n ddheb, ذهبية، أذكر بعضها. Tamezwarut, الأصل براءة الذمة. Mi d-yusa ɣur-k yiwen, ḥder ad twaliḍ s yir tmuɣli, ula ma cetkan-d fell-as, الأصل أنه بريء, innocent. Tagi, lidalik, tella lqaɛida nniḍen tewseɛ, tenna-d: البراءة، كل متهم بريء حتى تثبت إدانته. A win fi d-cetkan yemdanen, Ttwali-t keččini, ttwali-t innocent, bari. Alamma d-usant les preuves dinna, Allah ɣaleb, ad iffeɣ ḥukm al-idana. Aywa. Lqaɛida, qaɛidat al-aslu bara'at al-dhimma. Mačči ad yas win ak-yini leflani, ttalaseɣ-as kada wa kada, dɣa tamneḍ. Xaṭi. Parmi timucuha i iḍerrun di lmujtamaɛ, ad d-ḥkuɣ tamacahut teḍra-yi cexṣiyen, yusa-d ɣur-i yiwen, immut baba-s, baba-s yesɛa cci n ddunit, d amerkanti. Inna-yak akken neṭleɣ baba, uɣaleɣ-d si tmeqbert, d la chaîne i d-usan ɣur-i lɣaci. Yusa-d umezwaru, a leflani, ak iɛḍem Rebbi lajer, baba-k d ameddakel-iw, d aḥbib-iw, walakin acu ak-iniɣ, wellah ar setḥaɣ ad d-iniɣ, walakin ilaq ad d-iniɣ, baba-k ttalaseɣ-as 50 melyun. Waḥed. Mebla lkaɣeḍ n notaire. Tura nesɛa les notaires, Allah ibarek. Reconnaissance de dette, ulac, s wawal. Inna-ak iffeɣ winna, yusa-d wayeḍ. Acu ak-iniɣ, wellah, lḥaqiqa, iweɛɛed-iyi-d ad d-ixelleṣ, walakin Allah ɣaleb, lmut-agi teɛjel-d. Ad k-d-yehder kra n lehdur, ad tamneḍ. Mbeɛd amexluq-agi inna-ak mačči tlata neɣ rebɛa, neḥseb nufa 3 imelyaren. Tagi d tamacahut iṣeḥḥan, yeɛni. 3 imelyaren, nniɣ-as arju. Nniɣ-as arju, macahu. Nniɣ-as lḥadit yenna-d: "البينة على من ادعى." Dayen, am ulac wigad-agi, ad awin akk trika n baba-k. Lbayina, efk-d lbayina. Dɣa zeɛma akken ma llan, yiwen ur yesɛi lkaɣeḍ, yiwen ur yesɛi ccuhud gar ifassen-is, sauf l'exception qui confirme la règle, d acu-t? Ma tafeḍ, tessneḍ d yiwen d ameddakel n tidet ɣer baba-k, llan yimdukal wwḍen ar yiwen lmustawa, mi lekwaɣeḍ-agi ulac-iten gar-asen. C'est cas par cas. Tura mačči nnuqṭa-agi teḥwaǧ aṭas n tafaṣil, ad lḥuɣ di lmewḍuɛ. البينة على من ادعى واليمين على من أنكر. Qaɛida tis snat. Tis tlata, اليقين لا يزول بالشك. Alyaqin, ma yella tessuriḍ belli baba-k yexdem ccɣel-nni 100%, yaqin. Mi d-yusa yiwen ad d-ikcem si tewwurt n ccek, ɣelq-as-tt. Ini-as: اليقين لا يزول إلا بيقين مثله، فاليقين لا يزول بالشك. قاعدة ذهبية. أيوة. إلى آخره. Aṭas, yeɛni, lqawaɛid. Tura ad bduɣ di طرق الإثبات. أهم هذه الطرق, طريقة tamezwarut. ألف، الإقرار. Izmer yiwen ad iqir, ad isteɛref. Wi yukren tamsalt, taɣawsa-yina, ad d-yas yiwen, ad d-yas akini d nekkini i tt-yukren. Wagi qqaren-as الإقرار. الإقرار اعتراف الإنسان على نفسه في مجلس القضاء بلا إكراه مادي أو معنوي. A jmaɛet lxir, macahu. A mačči ad s-xedmen la pression di berra, ad s-xedmen chantage di berra, ad d-yas meskin ad yesteɛref, akini nekk i yukren, neɣ nekk i ixedmen cci-agi. هذا إقرار مرفوض. Ccreɛ i d-yenna akka. Memnuɛ. Ma yella yesteɛref s lebɣi-s belli d netta i ixedmen cci-nni, xlaṣ, الإقرار سيد الأدلة. Yesteɛref, itub yesteɛref, ulac deg-s ugur. بلا إكراه. La matériel neɣ moral, بدون إكراه مادي أو معنوي. طيب، اثنين، باء. يعني الدليل wis sin neɣ الطريقة الثانية neɣ الوسيلة الثانية، البينة. البينة معنى الشهود. Dagi lmeɛna ḍeyyiq i s-fkan lfuqaha, lmeɛna-is d ccuhud, inagan, les témoins. C'est pour ça aṭas lɣaci sɛan les engagements, sɛan kada, surtout zik, smeḥt-iyi imɣaren ad ken-d-iniɣ, ssirimeɣ-awen teɣzi n leɛmer, tecfam-d zik, ad txedmem lecɣal-nwen s wawal. Akka neɣ mačči akka? Ad tzenzem tamurt s wawal, tzenzem ixxamen s wawal, tzenzem ṭṭjur s wawal, kulci s wawal. Mebla lkaɣeḍ, ayɣer? Xaṭer zik awal yesɛa azal. Ruḥ ya zman, ǧi ya zman, yuɣal ass-agi awal imi ur yesɛa ara azal, tagi parmi les valeurs i yerrẓen di lmujtamaɛ-nneɣ. Awal, ayɣer makin zik argaz yettwaṭṭaf seg yiles? Maɛlic ma yecceḍ yiwen deg-neɣ merra mertin, ça arrive, Allah ɣaleb, walakin argaz yettwaṭṭaf seg yiles. Aywa, ruḥ ya zman, ǧi ya zman, ass-a yiwen d yiwen, izmer ad ixdem un contrat akked yiwen, s lkaɣeḍ, s nnuṭir, s ccuhud, akken yeṭṭef taɛebbuḍt-is yuggad. Ṣaḥ neɣ mačči ṣaḥ? Ad tessekreḍ axxam i yiwen s lekwaɣeḍ, ah, wellah ar ugadeɣ. Ugadeɣ melmi yekfa lkunṭra, ad d-yini ma nexreǧ dir 10 uqres. حديث باطل ما رواه مسلم. Yak akka? Akin issufeɣ-as lqewwa, ruḥ awi-d la force publique. Yaxi la, uɣalen lɣaci dayen, à part ad iruḥ laman, ad truḥ ttiqa, ad iruḥ kullec. C'est vrai, qqaren الثقة في الوثيقة. Walakin des fois, wallah, même الوثيقة لا تحافظ على الثقة. Ṣaḥ. Tura ilaq ad nru cwiṭ, ma ilaq ad nru cwiṭ, ilaq ad nru cwiṭ. Ma rẓent-aɣ les valeurs di lmujtamaɛ, ad ɣ-d-teggri yir tudert, sser n tudert ad iruḥ. Lqaḍa di lislam, inak ilaq ad yili البينة، الشهود, walakin إخبار صادق في مجلس القضاء. Wagi meɛna ccuhud. U Rebbi yenna di Lqur'an Lkarim: وأقيموا الشهادة لله. Ṣafi, ma d-tefkeḍ ccahada, ḥdari ccahadat zzur. Ccahadat zzur d tameqqrant si tmeqqranin. أكبر الكبائر، من أكبر الكبائر، كما ورد في الحديث الصحيح، ccahada n zzur. Deg yiwen lḥadis yeqqar: ألا وشهادة الزور، ألا وشهادة الزور. Qqaren-ak yiwet n nnukta, ɛla kulli ḥal, yenna-ak yiwwas yiwen zdat lqaḍi, iggul, yenna-yas: wellah ar d tidet i d-nniɣ. Ikemmel-as-d yiwen n wawal, yenna-yas: rnan ḥuǧǧeɣ-d. Bac ad ikellex i lqaḍi. Lqaḍi-nni ifaq-as, yenna-as: a weddi, tḥuǧǧeḍ-d? Yenna-as: ih. Yenna-as: i leɛnayt-ik, melmi i ɣazen Bir Zemzem? Amexluq-agi mi d lekdeb, yenna-as: nekk asmi d-ḥuǧǧeɣ ur t-ɣuzen ara, mazal t-ɣuzen. Nekkini ḥuǧǧeɣ-d 1900 kada, lweqt-nni mazal ɣazen Bir Zemzem. Dɣa ifaq belli yeskiddib. Rebbi: وأقيموا الشهادة لله. Yenna di l'aya tayeḍ: ولا تكتموا الشهادة. Ilaq ad teffrem ccahada, ومن يكتمها فإنه آثم قلبه. Rebbi daɣen yenna-d: ولا يأب الشهداء إذا ما دعوا، لا يمتنعوا، إلى آخره. Tura, izmer ad ɣ-d-sent tlawin, ad d-inint nekkenti amek. Est-ce que ccahada-nneɣ meqbult neɣ xaṭi? Awal-agi ad d-yas wass-is, mačči ass-a. Mi di ccreɛ, sin yergazen ccuhud. Neɣ argaz akked snat n tlawin. Ula qqarent iɣaḍ lḥal, mi ara ẓrent ayɣer d-inna ccreɛ akka, ad fehment belli c'est une protection. Ḥimaya i tmeṭṭut. Nekk ssirimeɣ lukan d-inna ccreɛ 10. 10 yergazen. Xaṭer ma nekk ugadeɣ, ay txedmeḍ ccafu d lkuraj, dɣa ad d-neched swaswa. Ma yella nekkini ur d-nniɣ ara ccahada n tidet, telliḍ keččini. Yella wayeḍ. Alors ayen d-inna Rebbi neɣ Nnbi d tidet. Ur ilaq ara ad d-asen kra n yemdanen ur fhimen. Ulac lefhama. Akini, ccreɛ n Rebbi yeḥqer tameṭṭut, ya ɛaǧaba, amek snat n tlawin, l'équivalent n yiwen n wergaz. Tamsalt-agi ad d-nas ɣur-s, incallah, fi lweqt lmunaseb. Ṭayeb a sidi. Tura, lwasila tis tlata, lyamin, lemgillat, اللجوء إلى اليمين عند غياب باقي البينات. Lemgillat. واليمين على من أنكر. Mbeɛd, tis rebɛa, القرائن القاطعة، الأدلة الحسية neɣ المادية. Llant des preuves, d lkaɣeḍ, signature, إلى آخره، إلى آخره. Di zzman n Sidna Sliman, usant-d snat tlawin ad ttemceččawent f mmi-s. Yiwet as-teqqar d mmi, yiwet as-teqqar d mmi. Amek i yexdem Sidna Sliman? U parmi l'anbiya, ilan d lquḍat netta. Sɛeddaɣ i tamsalt-agi, ɛla jal lweqt, Sidna Sliman d lqaḍi, ixeddem mahammat lqaḍa. U mi ara yefk aqcic-nni, ulac l'ADN am tura, lukan am tura, ad ixdem les analyses neɣ l'ADN u kada, ad iwali ṭṭebba, ad s-inin mmi-s, aqcic-agi d mmi-s n leflan tegga. Sidna Sliman icṭer, caṭer, daki. Inna-yas: nekk amek ḥekmeɣ, madam mkul yiwet ad d-teqqar d mmi, ad t-bḍuɣ, awit-d lmus, ad t-bḍuɣ, ad tawimt nnefṣ nnefṣ. Yiwet ad tawi afus ayeffus, yiwet ad tawi afus azelmaḍ, aḍar ayeffus, aḍar azelmaḍ. Ma d tayemmat n lekdeb, tenna-yas: ih, tesɛiḍ lḥeqq, qebleɣ, efk-iyi-d kan nnefṣ. Ur tesɛi ara tasa. Ma d tagmat n ṣṣeḥ, tenna-yas: a Sidna Sliman, efk-as-t. Lmuhim ad waliɣ mmi yettɛici. Dɣa dinna yefka-yas-t i tagi. Yefhem belli d tagi d tayemmat n ṣṣeḥ, mačči d tinna iqeblen tefka afus di mmi-s bac ad ibḍu d lenṣaf. على كل حال، أكتفي بهذا. Tura nnuqṭa taneggarut, تاسعا، tis tesɛa, xulaṣat. La crème, la synthèse, llant tmanya باختصار. Tamezwarut, كثرة النزاعات بسبب التفاهات. Aṭas n tlufa ttemceččawen yemdanen, ccwal f baṭel. ربي يهديهم ويهدينا, u ilaq ara ad mṣalaḥen kan gar-asen, mebla ma wwḍen en justice. Tis snat, qbel ad ruḥen ɣer lmeḥkama, ad ruḥen ɣer ṣṣulḥ. Xaṭer à l'amiable, nehḍer-d f dders-agi, ddurs-nni iɛeddan, Rebbi yenna-d: والصلح خير. Xulaṣa tis tlata, القضاء من فروض الكفاية. Mačči akk lɣaci ad ilin d les juges. Ma xedment cwiya les juges, yekfi. سقط الإثم عن الجميع. Ma yella lumma ur s-tefki ara azal i la justice, akken ma tella di txeṣṣart. Tis rebɛa, القضاء مهم. Ayɣer? Xaṭer ifru tilufa, yeḥfeḍ lḥuquq, ad yeḥmi, ad iḥafeḍ f lmeḍlumin. Tis xemsa, ma tella la justice, la stabilité, la société ad tili. L'amn, la paix ad yili. Tis setta, إقامة القضاء بالعدل صلح للرعية. Bac rraɛya, imdanen ad ilin gerrzen, xdem la justice ad gerrzen. Wagi l'encadrement, la société. Ṭebbeq lɛedl, lɣaci ad seggmen iman-nsen. Tis sebɛa, ilaq ad nettaɣ awal neɣ ad nṭebbiq les références, les juges-nneɣ imezwura, d Ɛumar, neɣ d Ɛali, neɣ d Ɛuthman, neɣ d Bubekr Ṣeddiq, neɣ Ɛumar ben Ɛebdelɛaziz, neɣ Lqaḍi Curiḥ, neɣ Abu Yusef, ila axirih. Taneggarut tis tmanya, dustur lqaḍa i ken-id-weɛdeɣ, Sidna Ɛumar iceggeɛ-as tabrat i Abi Musa al-Acɛari, ifka-d akk acu yeḥwaǧ le juge, ama di zzman-nni, ama di zzman-agi, alma tenger ddunit. Xaṭer yewwi-t-id si Leqran akked ssunna akked ttejriba i iɛac di ddunit. Tabrat-agi meqqret, أختصرها في لحظات. Yenna-yas: بسم الله الرحمن الرحيم، سلام عليك، أما بعد. Direct ɣer lmewḍuɛ. Yenna-yas: ur tt-id-cerḥeɣ ara xaṭer lweqt ur yesmiḥ ara, ad d-ɣreɣ kan cwiya deg-s. Yenna-yas: فإن القضاء فريضة محكمة وسنة متبعة، فافهم إذا أدلي إليك، يعني رفع الأمر إليك، وأنفذ إذا تبين لك، يعني طبق، فإنه لا ينفع تكلم بحق لا نفاذ له. آس بين الناس في مجلسك، يعني سوي، اعدل، وفي وجهك وقضائك. Mačči yiwen wexṣim ad telseḍ deg wudem-is, mreḥba, lɛeslama, ila axirih, wayeḍ ad terfuḍ fell-as. Neɣ yiwen ad s-tiniḍ hḍer braḥtek, wayeḍ ibda awal, susem, keččini. Xaṭi, wagi i d-iqsed Ɛumar ben Lxeṭṭab. Yenna-yas ayɣer? حتى لا يطمع شريف في مجلسك وفي وجهك وقضائك، حتى لا يطمع شريف. Lqawm, yeɛni ameqqran, yeɛni yesɛan ccerf, yesɛan leqder di lmujtamaɛ, neɣ yesɛan lgrad, في حيفك, ḍulmek, وييأس ضعيف من عدلك. البينة على من ادعى واليمين على من أنكر، والصلح جائز بين المسلمين. Bɣan xedmen ṣṣulḥ à l'amiable, maɛlic, إلا صلحا أحل حراما, siwa ma mṣalaḥen sin bac ad xedmen leḥram, أو حرم حلالا, mṣalaḥen sin, yeɛni, أو حرم حلالا, yeɛni ay llan d leḥlal, terran d leḥram. ومن رد حقا غائبا إلى آخره. Almi s-yenna: فاضرب له أمد أن ينتهي إليه, yeɛni yiwen ur t-yessuɛd lḥal, swesseɛ fell-as. Mbeɛd yenna-yas: ولا يمنعك قضاء قضيته فراجعت فيه رأيك فهديت فيه لرشدك أن ترجع إلى الحق فإن الحق قديم لا يبطله شيء. Yenna-yas a lqaḍi, ma tḥekmeḍ yiwen wass s lbaṭel, steɛṛef, uɣal ɣer lḥeqq. Ur s-qqar ara kif nniɣ-d, d ayen ur ttuɣaleɣ ara deg wawal. Ila, ayɣer? Yenna-yas: ومراجعة الحق خير من التمادي في الباطل. Mbeɛd yenna-yas: الفهم الفهم فيما أدلي إليك، إلى آخره. Almi s-yenna: ثم قايس الأمور عند ذلك واعرف الأشباه والنظائر. Ma ulac un texte, yeɛni di Leqran neɣ di Ssunna, neɣ di ssira n Nnbi صلى الله عليه وسلم, neɣ ssira n ṣṣuḥaba, ssexdem lqiyas. Lqiyas, wagi مصدر مصادر التشريع. ثم اعمد فيما ترى إلى أحبها إلى الله وأشبهها بالحق وإياك والغضب والقلق. Ur ilaq ara ad terfuḍ, ur ilaq ara ad testresiḍ. Muqel kan, ma telliḍ angoissé, stressé, ḥin-as ass-agi ما نقدرش, ur zmireɣ ara. Yenna-yas: وإياك والغضب والقلق والضجر والتأذي بالناس والتنكر عند الخصومة. Almi في الأخير, yenna-yas: فمن خلصت نيته في الحق ولو على نفسه كفاه الله ما بينه وبين الناس، ومن تزين بما ليس في نفسه شانه، فإن الله تعالى لا يقبل من العباد إلا ما كان خالصا، فما ظنك بثواب عند الله في عاجل رزقه وخزائن رحمته؟ والسلام عليك ورحمة الله، والسلام عليكم ورحمة الله. يا خير خلق الله خير المرسلين، يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإسلام.